Tere kui tulemast kuulama NBA saadet Kuues viga. Kuupäev on 3. aprill, kui me stuudios oleme. Oleme siis jällegi viiekesti stuudios. Saatsime Erki nautima häid nalju üle maailma. Kogub kokku kõik maailma aprillinaljad ja samal ajal oleme siin kõige soomlaslikumas saate, sest just oli, sai mööda Soome parlamendi valimised Soomese NATO-sse ja lisaks ka Lauri Markkanis sai esimene NBA mängi ajalus, kes on saanud kirja siis ühes OOS 203 ja 100 pealtpanekut, oli see vist nii, Henri? Täpselt nii. Meil on siis viiek esidega, kui te küsite, et kes siis Erki asemel täna on, siis täna on meil stuudios Kusti. Tere Kusti! Tere päevast! Tegemist on siis, kes siis meil ei vaata YouTube'i kaudu mingil põhjusel, siis tegemist on Kusti Salmiga, kaitseministeeriumi kantsleriga. Ja Kusti, ma pean kohe küsima, et sa oled meil siin stuudios tegelikult teise saate pärast. Me teeme sinuga kohe ühe saate otsa, kus me hakkame sind riskküsitlema. Aga ma tahan ikkagi küsida, et no, kui väga selak kaasa soomlastele NBA-s, eks siis no, tegelikult soomlasele. Aga enne seda ma tahan kõike tervitada aprilli kuu puhul ning nagu te teate, siis aprill on veterani kuu, et ma annan teile kõigile väikse meene ka, et saate sinna veterane meeles pidada. Ja loodan, et kannata seda kuu aega ära ei võta keegi. Ma jagan selle edasi. Anname au. Ja. Paneme kõik viisaga kätte. Aga küsimus jääb samaks, et kas sa siis elad meie soomlasele kaasa NBA-s või tegelikult sul see rahvuspõhine fännus ei ole üldse nii oluline? Ei vastu pidi, kellel ikka kaasa elada, kui lähinaabritele ka lähinaab, noh, nagu öeldakse, et Estonia, Latvia, Lituania, all Balkans. Et eks meil on nagu lätlased leedukad, kõige lemmik Doncic, aga Markkanen on ikkagi, noh, eriti see aasta, kus Utahs on ikkagi oma ennast üles leidnud, on vinge värk. Kuule, üks minu küsimus kohe see selga, et Otto viskas õhku siia, et Soome, sinu käest paslik seda küsida ka. Soome sai NATO-sse, seal oli see pigem, et Soome oli nõus lõpuks NATO-sse minema, oli ikka nii pidi vist ju. No seda sa pigati pidi siin vaadata, kas NATO, Soome tahtis NATO-le appi tulla või ta ikkagi arvas, et on ikka NATO vihmavarju alla vaja pugeda, et eks iga üks saab ise siin järeldada neid. Aga esimeses saates, Kusti, sa võid siin võtta rahulikult juua vett ja öelda ma sõna sekka, kus sa näed, et on paslik öelda sõna sekka, kus sa näed, et arutelu kisub liiga sügavaks kätte või kisub liiga imelikuks kätte. Jah, kui sa ei taha, et sinu käest küsitakse, siis on see secret sign of, see, mis see oli see? Cancel sign. Yeah. Ma tegin tausta uuringut, et ikka päris palju vaatab NBA-t siin Kusti meel. Et noh, vaata, see NBA on ju tegelikult natuke nagu haigus, vaata. Et seda sa vältida, vaata. Et sa öösel vaataks mingit asja või et mingi asi, mis öösel toimub ja omikul ärkad üles, vaatad kohe mingisse ekraani. No, see on... Jah, aga seal on võtta see ka, et kellel on haigus vaadata mingit Ameerika koduperenaisi või mingit sükest jampsi. Tõsi, NBA-d vaadates on kohati tunne, et see on see sama asi, aga eks see ka nagu on nakkav, eks ole. Et... Ja pluss siis mõnel siin on see haigus, et öösel käib otse kommenteerimas ka veel. Et see haigus on ka kõigil ära. Ravitav. Ma küll küsiks, olles ise ka vana miilipilduri, ma tean, et Kusti on ka olnud miilipilduri. Ma küsin, et millist NBA mängijat või positsiooni sa seostakse miilipilduri ametiga? See, kes järjekindlalt laseb mööda. Ja. Nii et põhimõtteliselt sa nüüd saadad tervitused Russell Westbrookile või? No on ka see tervitus sinna LA suunas ära saadetud, aga... Nii et Russell, kui sa kuuled. Jah, muidugi. Aga meie selle ühe kuulaja auks, kes siis tahab teada, kes siis said eelmisel õhtul kätte kuus viga, neid mehi oli kolm. Üks mees on Clevelandis Caris LeVert, üks mees on San Antonios Zach Collins ja üks mees on nimelt siis Orlandos ja tema sai sellega minutid kokku 18 minutiga. Mehe eesnimi on Goga Pitace, nii et 18 minutiga saada kätte kuus viga ei ole ka paha saavutus tegelikult. Oota, aga ühte ma nägin, kas sa seda... Jaren Jackson. Jah, Jaren Jackson, jah. No ta sai kuus viga kätte, aga ta võeti üks viga ära. Nii et, ja õigus, jah, ta võeti ära, jah. Pagan, aga kas see Zach Collins pidevalt minu arust on tal vigade hära? Tal on see paraku, jah, sugune komme juba, ütleme nii. Aga võtame ka selle sama kuule jaoks kätte ka sündmuse, mis juhtus 3. aprillil juba ajaloo siis NBA-s. Need on mõningad on. New Jersey Netsi mängija Julius Erving pidas oma viimase mängu siis nende klubi eest, Netsi eest ja Julius Erving on mõneti unustatud mees, mõtlaksin tänaseks NBA folklooris. Ma olen nüüd vanem kui sina, aga... Ma põhjendan kohe ära.
Irvingut mäletavad kõik palu NBA fännid, aga kui sa küsid noorte meeste käest Julius Irving kohta, siis nad mäletavad Dr. J hüüdnime, nad mäletavad ehk seda, et tal esimene mees, kes tegi pealpanekud, aga tegelikult kui väge mängijad oli väikese äärena, ma arvan, et see on mõneti läinud unustusse siin Lebronide, Larry Birdide, Kevin Durantide taustal, et ma arvan, et see on natuke läinud unustusse. Ma nagu, kui sa lähed kuskile teatud New Yorgi piirkonda näiteks ja sa ütled selle väitena, siis nad lõikavad su ära lihtsalt. Aga täpselt New Yorgis, täpselt New Yorgis. Jaa, aga ma arvan, et ka Eesti nagu folklooris, no Jules, no doktor, nagu see, come on, no see mees, kes... Vaata, need, vaata sellel on see asja, et kes on korbali inimesed teab seda nime. Dr. J, nad teavadki, kes on Dr. J, aga nad võibolla isegi teadusta nagu endale seda, et Dr. J on Julius Irving tegelikult. Et nüüksid inimesed on, aga ma kohati olen Ottoga nõus, et natukene on ta jäänud sinna, noh, teda ikkagi peetakse legendide legendiks, eks ole, aga natukene ta on jäänud varja selle Magicu ja Birdi ja nende ta kohe sinna taha. Ta oli enne neid natukene. Ta võitis ju meistrid 83 äkki. Ja siis, aga see 83 aastal võidetud meistridil, kus tuli vana mees tegelikult juba ja Moses Malone'id ja see oli aasta enne seda, kui Barkley sinna jõudis. See aasta ei senesest. See on nüüd sellest draftist ja kõigest sellest, mis seal toimus samal aastal. See on nagu nii ära kaotatud, Jordani tulemine, kõik see muu. Et, no Jordan tuli kohe pärast seda Philadelphia meistritiitlit. Et natukene on võibolla ära unustada, aga mitte nii dramaatiliselt. Ja muidugi mitte nagu nii keegi menetada. Sinuga on, sa oled ära unustanud selle Dr. J või? See 3. aprill oli aastal 1987. Just. Et ega ma arvan, ükski eestlane päris nagu laivis polegi näinud teda mängimas. Et mina ei ole unustan, mulle see 80. ja 90. värk meeldib, et tema lõi selle pealtpanemise, tema lõi selle showmehid, ta tuli ju läbi CBA üldse, mitte, või selle ABA. ABA, jah. Ta tuli sealt ja seal olid esimesed treidingud, draamad olid temaga seotud selle ja ta on ikka kõva tegi omal ajal. Ta oli ka tegelikult stiiliikoon, ta oli ikkagi noh, eriti see Ameerikas elava musta kogukonna stiiliikoon omal ajal, et tema teda peeti selliseks nagu selliseks, mis ta on see funk stiili nagu, funk riietu stiili nagu rajajaks. No see kasukamees oli, tõeline kasukamees. Aga nõukogude Eestis on ta käinud ju. Ta käis ju kunagi selle üliõpilastega ja siis vist kaotsid ka siin, Kalevi Hallis. 1972. Mingi väide on. Salumets oli katnud teda veel. Jah, just, aga no see oli, need poisid olid siis... Oli proovinud katta seda asjad öelda. Ei, täitsa sai hakkama. Ta kaotsid, noh, need ameeriklased. Ameeriklased kaotsid ja selle mängu. Kui suures see mäng toimus siin samas vanas Kalevi Hallis. Jah, aga no, see on siukene hea kõrvale poige, aga nad olid nii noored poisid, et nad raske võrrelda isegi. Kaks asja veel, et aastat 1996 siis Vancouver Grizzlies lõpuks siis lõpetas oma pika kaotust jada, neil oli 23 järjestikus kaotust ja said lõpuks jagu siis Minnesotast ja sellega see suur kaotuste rekord lõppes aastat 1996 ja aastat 1999 sai Kendall Gill New Jersey Netsist kirja vahet liigete rekordi läbi ajalu NBA's 11 vahet liiget. Nii et Kendall Gill, palju õnne ka sulle tagantjärgi. Aga lähme nüüd siit edasi, sest meil on tegelikult jälle terve plejaad sündmusi toimunud pärast meie imest salvestust. Nimelt siis on tegelikult mõlemas konverentsis selgunud, ütleme, idas on selgunud 10 tiimi, kes saavad väga suur tõenäoliselt play-inni ja läänes on, no ütleme nii, et see üks koht on lahtine, aga muidu on 11 tiimi ikkagi ennast eraldanud teistest, võib seda rahus öelda. Ja ka tegelikult konverentside tipus on asjal olnud üsna selged, nimelt siis idas on esimesed 5, no tegelikult 6 asetus selged ja ma ütlen siin kiitus Ardole, kes uskus Netsi lõpuni välja, Nets on 6 parema seas ja Miami Heat tegime viimase 2 nädalaga ikka täieliku katastroof mängu ja langes sealt välja. Pämm ei olnud. No pämm ei olnud ja ega seal teise mehed ka ei mänginud väga, väga stabiilselt. No jah, kes neil seal on siis nagu? Kyle Lowry on. No Jimmy Butler. Kevin Love. No aina vanemaks läheb. Kus juures Kevin Love, kes tuli ju poole hooja pealt nende algviisikusse, teda on nüüd temmeldatud suksiseks topelt agendiks, keda Cleveland saates, sellepärast, et Love on väietalt rikkunud ära Miami kaitse. See selleks. Aga hakkame siis võtma neid konverentsi ette. Kui me vaatame praegu seda top 10 ida konverentsis, on üsna tõenäoline, et Milwaukee Bucks, Boston Celtics, Philadelphia on esikolmik ja meil on teada ka see, et
et Cleveland Cavaliers ja New York Knicks hakkab siis selgitama välja selle , kes on see neljas edasipääseja esimese kolme kõrval tõenäoliselt . Kui te vaatate nüüd selle neli-viis match-up'il otsa , sest me ei tea , kes seal lõpetavad seitsmenda-kaheksanda kohaga , see alles selgub . Kas te arvate , et Clevelandil on head šansid Knicksi vastu ? Eriti arvestades uudis , et Julius Randle on väljas nüüd paar nädalat pahkluu vigastuse tõttu . Sorry . Ma võin alustada , mina vana , vaata Knicksi teadlane , mind on tembeldatud mingiks Knicksi teadlaseks . mis aastal Knicks võitis viimase meistritiitli ? 70-ndate alguses , nad võitsid lausa kaks seal neid , aga see selleks , need ei loe täna mitte midagi . aga mina ütlen , et see seeria iseenesest võib tulla huvitav , sellepärast ma ei usu , et Otto siin on korra õhku visanud , et Cleveland paneb sealt puhaste paberitega läbi ja mina ei usu sellesse . ei , seda ma ei arva ka . sellepärast , et Branson on tagasi esiteks ja see Randle tuleb ka selleks ajaks tagasi . et see ei ole veel läbi , kui sa ütlesid kaks nädalat , aga nad ei olnud kindlad , seal oli , tead , neil on koht kindel , ma kardan , seal võib olla mingi veiderdamine ka natukene  mina ei usu , tead , miks ma ei usu seda või no. ? Ma arvan , et Randle tahtis saada seda NBA raudmehe tiitli kätte ja kuna ta ma ei tea , ma usun , et nende jaoks on praegu olulisemad muud asjad ja nad teevad seal taustal praegu kõik , et see Randle oleks tagasi esimeses mängus Clevelandiga . see ei juhtu see nädal , see ei juhtu järgmine nädal veel ka vist või ? ei , ei . nii , järelikult on Randle tagasi ja ma arvan , et see läheb tõsiseks maadluseks , et sest et kuidas ma nüüd ütlen niimoodi , et ma seda venekeelset sõna , noh , seda on Knicksis rohkem kui Clevelandis . no ütleme soomepäraselt sisu . sisu ja vot kui hea sõna , sisu , vot seda erilist asja . ei , see sisu on see soomekeelne eriline sõna , seda top gear kunagi lahti seletanud või tähendab ei saanud seletatud , aga meie teame , mis see tähendab ja ma arvan , et seal seda on , sest et sellest lihtsalt läbi ei minda , sa lähed ikkagi lõpuks MSG-sse mängima ja sul on ikka raske seal ja seal on ikka väga raske . ja muidugi vaatavad kõik fännid selle pilguga , et meil oleks võinud see mees olla . ma just tahtsin öelda , et see saab olema , see saab olema mitmeski mõttes Donovan Mitchelli seeria , kui ta nüüd seal põrub , siis on Knicksi fännidel pidu taevani . kui Mitchell nüüd hakkab otsustama seda seeriat , siis on see väga-väga valus seeria Knicksi jaoks , ma arvan , tervikuna . kui sa mänguliselt vaatad , siis see Bransoni ja Knicksi koostöö on läinud ainult paremaks kogu aeg . et Branson on läinud läbi selle hooaja kogu aeg paremaks . alguses ma vaatasin , et seal see ei tulnud päris see , mis ma arvasin . no viimati pani Branson 48 punkti . täpselt . ja Branson on läinud paremaks ja kogu see kamp nagu kuidagi hingab paremini ühes taktis . Cleveland ei ole lihtne pähkel pureda , pluss Clevelandis on nüüd mees nimega Mitchell , kellel on sügav play-off'i kogemus olemas vähemalt . ma ei tea , Knicksil ei ole . no Bransonil natukene on jah . jah , Knicksil ei ole üldse seda nagu üldse ei ole . ja Bransonil on jah , tal on ju finaali kogemus , ida või lääne finaali kogemus onju . saab huvitav olema , ma arvan , saab väga huvitav olema . match-up'id on muidugi sellised , et Mitchellil ei ole väga raske . No, ma ei tea , selles mõttes , kui ma vaatasin seda NBA mingit kaitsjate ranking'u , mida Henri jagas meil ükspäev siin chatis , ma vaatasin , et Quentin Grimes on teinud vaata , et ühte parimat kaitsetööd sel hooajal . ja , aga see on Donovan Mitchell siiski , et kui tema läheb omamoodi , pluss üks huvitav fakt on see , et Donovan Mitchell on terve . jah , mina muidugi olen natuke optimistlikum nagu Cavsi võimalustest just teha see seeria ära viie või kuue mänguga , sest ma arvan , et kui aga mitte puhaste paberitega . mitte puhaste paberitega , ma arvan seda , et kui Randle tõesti , tal on see tervisevärk natukenegi tõsisem , siis mina olen küll , et terve Evan Mobley on niisugune mees , kes suudab küll Randle'i panna päris edukalt kinni natukene , noh , mitte kinni , aga pidurdada , ütleme nii . nii , Sten , Henri , mis teie arvate sellest seeriast ? ma mõtlesin , et tiimid tiimideks , sealt saame neid nüansse otsida , aga just see peatreeneri küsimus . seal on muidugi Tom Thibodeau'l kõvasti nüüd tõestamist . ta on ju , mees on ju käinud siin ja seal ja tegusid teinud , et kes oota JB Bickerstaff on jah , et ma Cavaliersi peatreener , ma ei olegi pähe suutnud veel õppida . no tal on palju vähem kogemusi . palju vähem kogemusi , et jah , et ma ei tea  kuidas muidu , kust üldse vaatasid seda vahetusse virvarri , et noh , nüüd kõik on Duranti taga , aga vaat kui tuli see Bransoni teema , et läks Tallasest ära sealt Luka kõrvalt , et noh , et Tallasel läheb kehvemini ja Knicksil läheb paremini , äkki see Branson oleks võinud ikka Tallasse jääda . no
eks see virvarr , me kõik arvasime , et kõik läheb paremaks , ega see Bransonile meeldis ka ilmselt palliga mängida ja varastas natuke Luka fännide arvates ju seda possession'it ära , onju . et noh , vaade oli , et läheb paremaks , alguses oli tunne , et lähebki paremaks , onju , et oligi siuke win-win deal , noh , välja tuli nagu ikka . ma tahtsin selle Clevelandi kohta öelda lihtsalt , et ega ma seda match-up'i juttu teiega siin ei jõua sammu pidada , onju , aga Clevelandis on minu oma kategooriate mõte NBA kõige mõttetum mees . Oho. Üldse mitte nagu mängu mõttes , vaid lihtsalt siuksed nagu toote mõttes on see Jarrett Allen . mul on millegipärast kaks asja meelde jäänud , üks on , lugesin mingi lennujaamast Slam ajalehte ükskord ja seal oli , no nagu ikka tehakse mängija lugusid seal , et kes seal ostab autosid ja kes riideid ja kes ketse , oli tehtud mingid lood onju . siis Jarrett Allen siis vaesekene ütles , noh tema istub kodus ja mängib arvutimänge , et niuke vend oli onju . ja teine lugu , mis on nende mängude vahel näitab neid mingeid vaheklippe onju . ja siis üks vaheklipp oli see , et kes oma numbri kus sai , no kes rääkis , isa mängis ja Jordan mängis ja nii edasi onju . et Jarrett Alleni lugu oli siuke , et läksin trenni ja treener võttis pesukorvist särgi ja see jäi . ja ma nägin seda video kusjuures . ja ta on tõesti siukene , tal karismat tal ei ole eriti . nagu null jah . jah , et tema lihtsalt on siuke mees , saada mulle palli , ma panen selle pealt nagu põhimõtteliselt . jah , aga ta on väljakul , selle eest on ta super no, teine on päris hea , ta oli All-Star üle-eelmine aasta . Ja teine asi on ju see , et noh , Aitoniga paras paar või , ainult et üks saab väljakul hakkama , teine ei saa . aga samas temaga ei ole ju absoluutset probleemi , ta nagu robot , vaata , et paneb mängima . kusjuures ma imestasin selle üle , et Brooklyn selle vahetuse tegi , et ta saatis selle mehe ära , ükskõik mida . aga see oli ju osaliselt Irvingu ja Duranti survestamise mõjul , sellepärast et nemad tahtsid , et DeAndre Jordan saaks need minutid . ja oligi ja ma ütlen , see oli nagu sealt ülevalt korruse poolt nagu mul oli see rõõm kommenteerida kõiki neid mänge , kus siis tema ja Dinwiddie koos mängisid . ja see siis , kui Kairi väljas oli . ja kõik olid väljas ja nemad kahekesi möllasid ja viisid seda meeskonda ei kuhugi . ja no see oli suurepärane . väga äge , mäletan samamoodi seda aega . meenutas , ma ei ütle parem  kuulge , aga räägime teisest seeriast , mis on juba põhimõtteliselt lukus , et kas me näeme , et Netsil on siis mingisuguseid šansse siin Embiidi , Hardeni ja Doc Riversi juhitud meeskonna vastu ? ei ole . kui üldse tuleb sweep , siis sealt võib tulla see sweep . see on üks väga raske olukord jah . Embiid mul ühe võtavad äkki ära . ma ei tea , see on Embiid . aga mina pakun 4-0 . Embiid ja Harden jätavad järjest mänge vahele . See ei ole sel põhjusel no, , olgem ausad . me rääkisime eelmises saates , üle-eelmises saates lausa , rääkisime ka sellel teemal natuke ja ma arvan , et see tarkus on nüüd lõpuks jõudnud ka ühe meheni , kuidas tuleb seal kohe lõpus need asjad teha , kui tegelikult on see pilt selge , et sa oled edasi . kuule , mina tahan küll Kusti käest , me siin kogu aeg tambime seda Doc Riversi , kas sina oled natuke armulisem Doc Riversi vastu , et äkki me siin teeme mehele liiga , et ikkagi enda jaoks staažikamad peatreenerid , kes on viinud oma tiimiga ühel aastal meistriks . ja ei no eks ikka on mõnus targutada siin ja ise ka , eks ütled , et ei saa hakkama , aga noh , meistriks ise ka mänginud ta ju mingi 10-aastase karjääri onju . et no ma ei ole selle erialaselt nii tuttav , et teda nüüd nagu sellega kritiseerida . küll aga mõtlesin , et see , et noh , seal Netsi puhul on iseenesest huvitav , et nad nagu hooaja viimases kolmandikus tegelikult nagu noh , okei, tiitli šanssi ei olnud , aga ütleme , siukse teise raundi šanss oli neil kindlalt olemas , et nad nagu siis seda rebuildi alustasid . ja see , et nad praegu suudavad sinna välja kanda , noh , neljandaks , see on ikka iseenesest kõva sõna , ma arvan , fännidele meeldib ja ma arvan , et isegi kodus võib-olla võtavad ära kaks mängu , et ega Philadelphia läheb lihtsalt , noh , kindlasti lihtsamini peale . noh , see Miles Bridges saab kõvasti nagu , noh , mingit sellist Michael Bridges , ma pean parandama . Mikael ärme jää detaili kinni siin . no see teine mees on natukene kurikuulsam mees . Bridges peab seda asja tassima . ma tulen nüüd selle juurde muidugi , et play-off on see , kus hakkab see nii-öelda pannakse raudne kaitse püsti siis kõikide NBA meeskondade poolt . ja kui sa vaatad Netsi kaitsevõimekust , neil on TFS Dorian Finney-Smith , neil on Bridges , neil on Claxton . Claxton küll kehaliselt surutakse natukene ära , aga tema käteulatus on see , mis ulataks segama teatud suurt jurakat Aafrika mandrilt . ja Royce O'Neal on ka täitsa okei kaitse . ta läheb ärisega vist onju , näppupidi kokku seal , et ma arvan , et sellel Philadelphia'l ja eriti Doc Riversil ei saa seal lihtne olema , sellepärast et need vennad , kes neile vastu tulevad ,
on vajadusel täiesti lock-up kaitsetiim nagu , et kui sa korraks tõid selle Tallase siin ja Branssoni , eks ole , siis Tallasel on kõige rohkem puudust praegu Dorian Finney-Smithis , sest et neil puudub igasugune kaitse , aga ma jõuan selleni täna veel oma teravaga või mis iganes see minu rubriik oli ma arvan , see ei ole lihtne ülesanne seda meeskonda hakata nüpeldama play-off'is , sellepärast et siis hakkab lugema kaitsemäng ja see võimekus sellel meeskonnal mängida ulme kaitset on täiesti olemas . Nõus , võtame ette veel viimase asja idakonverentsist , siis lähme läände kohe . Oota , aga oota no. , sweep või ? Ei , mina ei ütle sweep'i , mina ütlen , tuleb no pigem 4-1 no, . Paneme siis kõik , paneme kõik ühe mingi ennustuse , no ma ütlen 4-0 ei tule , ma ütlen 4-1 ütlen mina . no ma annan neile ka selle ühe . no siis ma ütlen 4-2 kurat , ma ei taha olla samasugune . ma ütlen ka 4-2 . ma panen 4-3 siis ja Nets läheb edasi . nii , aga võtame ette veel need neli tiimi , kes hakkavad nüüd siin play-in'is konkureerima viimaste piletite nimel , need on Miami Heat , Atlanta Hawks , Toronto Raptors ja Chicago Bulls ja ma ei küsi , kes neist saab , ma küsin seda , keda te tahate näha sellest nelikust play-off'is . ma tahan Heat'i sinna korra veel , ma tahan , et nad korra nüüd teeks selle asja veel läbi , kui nüüd see aasta ka midagi ei tule sealt , mis ma kardan , et nii osutub , kui nad isegi sinna play-off'i pääsevad , siis on aeg nagu hakata seda asja nagu ümber tegema , et noh , et seal ei ole nagu midagi siis enam sellist , et sa lihtsalt ei jõua , sest kaua noh , ega Jimmy ei lähe ka enam nooremaks . ja no see minu suur pettumus Bämmi suhtes kasvab nagu . kusjuures oota , Bämm Adebayo mängib praegu oma parimat hooaega . aga ta ei ole päris see , mis ta olema peaks . ta peab olema palju parem . jaa , aga ta mängib ikka oma elu parimat aastat . jaa , aga noh , selles mõttes , et kui sa vaatad , ta on tegelikult sutsu undersized ja nii edasi , et kui sa vaatad , siis võib-olla ongi see ootus talle , et ta mängib Miami Heat'is onju , et on see võib-olla natuke liiga suur või ? Ma selle koha peal sinna paati ma võin hüpata küll , aga kui nad saavad see aasta play-off'i , ma loodan , et siis nad sealt play-off'ist ka kuskile jõuavad  aga ma kardan , et pigem ei , aga . ei , no kus nad jõuavad , selles mõttes . vastutele Boston või Milwaukee , eks ole . sealt nad murtakse maha . aga kes on teine tiim , keda sa tahaksid näha ? kas Atlanta , Toronto või Chicago ? tead isegi vist , ma arvan , Torontot . okei , Henrik , keda sa tahaksid näha ? tead , see Chicago oli isegi päris sisukas eile , ma ütlen , et neil on nii palju ebaõnne olnud , see Lonzo Balli teema , see noh , neil on noort tuumikud , see Patrick Williams , Tosunmu ja Donovan , eks ju , treenerina , eks ju , et Chicagole nagu süda natuke tuksub kaasa , tead , vanast heast ajast , eks ju . Toronto , no samamoodi , no ma ei tea , no seal on ka väga hea treener , eks ju , Nurse on olemas , see tiitli üsna hiljuti saanud . Atlanta , kus see nüüd noh , ma ei tea . Atlanta on kõige parem NBA tiim , kui nad on üks mäng maas sellest perfektsest 50% võidurekordist , et siis on nad täiesti võitmatud võitmatu meeskond . Sample on kaks umbes jah ? ei , sample on kusjuures 18 mängu järjest . Nad alati võidavad selle mängu , kus nad peaksid nagu muidu langeksid kahe mänguga maha . Nad mängivad alati 50 peale . jah , alati . Seljaga vastu seina meeldib mängida ja just panid Tallasele valusalt . ja selle kohta tuli mingi täitsa crazy stats välja , kui kogu aeg niimoodi 1-2-1-1 16-16 ka . see oli enam-vähem sama nagu see Tallasel kehvast täts on praegu nende game winner itega . aga teine tiim on siis , ma saan aru , kumb siis , Toronto või Atlanta ? no paneme Atlanta siis või ? no nii , Kusti , keda sa tahaksid näha neist neljast meeskonnast siin võitlemas suure Paksi ja suure Celticsiga ? ma mõtlen , alustaks sellest , et mulle hooaja alguses hästi sümpatiseeris Indiana , kes on nagu igatepidi underdog ja nad olid siis poole hooaja peale ju isegi winning record'iga yeah. ma ei tea , viiendal-kuuendal kohal , et kahju , et nemad lõpuni ei pidanud . aga sellest kahest , noh , Miami pole mulle kunagi eriti meeldinud , Chicago minu arust , nende kaardid on nii tugevad käes kaks aastat olnud , et noh , peaks noh , palju paremini mängima , ei saa aru , miks sealt ei tule . Sada häda on kogu aeg vigastatud , mida iganes , aga noh . seal on see Lonzo Balli teema põhi , on hästi-hästi-hästi suur seal . jah . Atlanta on minu arust sümpaatne sats , üle-eelmine aasta või millal nad tegid selle deep run'i , see oli igatepidi pigistasid välja ja Toronto . kui nad lõpetasid Simmonsi karjääri . et Kanadasse tuleb alati panna tähelepanu , see on , ma arvan , liigale hea ja sellele klubile ka hea ja seal on toetajaid palju , et see on Toronto ja Atlanta . Ardo .
Mul on lihtne, mulle Toronto ei meeldi. Kanada vastu mul ei ole midagi. Aga Toronto ei meeldi? Ja Toronto ei. Mul ei lihtsalt Raptors ei meeldi. Vana inimeste linn. No siis peaks just kui meeldima, aga no ei. Aga ma jään, ma vaatan seda pidi, et keda ma tahan näha nende esimestega ragistamas, et see huvitav tuleks. Et seal ei tuleks nagu mingit jõhkrat sviipi või midagi taolist. Siis ma näen siin varianti, võib olla Chicagol ragistada Milwaukeega midagi, et jõhker rünnak ja keskpoiss versus siis Milwaukee. Lihtsalt neil pole kaitset, noh, see on muidugi täiesti, Jaanis jookseb nad sodiks seal, lihtsalt seal, no, neil ei ole tegelikult sansi, kurat neil ei ole sansi oot. Eks siis ikkagi Miami ja Atlanta vist? Milwaukee võiks võita ka tegelikult ju. Mis asja? Üldse tiitli. Üldse vä? Täiesti võimalik, mina ütlen selle kohta. Tol on see võimalik, aga kas ta peab just see on. Aga ma tahaks Chicagot näha seal, noh. Siis äkki nad muudavad midagi, äkki see Caruso hakkab mingid ulmelist kaitset mängima. Ma ei kujuta ette, tähendab. Isenest Drummond vist on hakkanud jõudma mingisse heasse kohta nagu. Drummondilt tuli ju alles siin paar päeva tagasi välja. Jah, et ta oma sotsiaalmeedia kustutas. Jah, et mental issues. Atlantat ma tahaks näha, sest et ma näen seal seda nii-öelda sisu, jälle tuleb sõna sisu, Soome värk jälle. Et ma näen seda sisu seal võidelda ja võidelda siis, noh, sel juhul siis Bostoniga. Ma arvan, et see oleks põnev vaadata seda. Mulle meeldib Atlanta juures see, et mul teine kord, see on natukene võib liiga alatatud, aga mängijaga koos tuleb see sümpaati kaasa, see Murray, mulle õudselt meeldib, Spursist tuli ja ta kohati mängib ju selle Trae Youngi üle tegelikult. No täna mängis, et, aga siin ongi see, et ma näen neil tegelikult rohkem šanssi all, ma kardan, et Bostoni taga liin suudab nad kinni võtta, aga ma näen nende alumistes, kuna Bostoni seal praks nagu tsentris polegi midagi, siis see, noh, üks mees on ju mängib ja mängi. Et ma näen seal seda suurt šanssi kuskil peintis võidelda nagu. Mina tahaksin, ma loodan, et siin Toronto Raptors läheb mooja lõpuga mööda ikkagi Atlantast ja ma tahaksin näha Torontot ja Chicagot väga lihtsal põhjusel. Ma lihtsalt ei usu enam üldse Miami Heati kaitsesse. See on minust terve hooaja nüüd sugu logisev ja igapidi nagu Mis Lauriga toimub? Kahte jalga lonkav. No Lauri on lihtsalt vana meister, et selles mõttes ma ei hakka tal teda väga... Ta praegu selles viimastes mängudes on põhimõtteliselt olnud vägisi sees ju. Ja, aga lihtsalt ma lihtsalt tunnen, et lihtsalt see meeskond on natuke liiga lühike ja natukene liiga nagu kehvasti komplekteeritud. Ja Atlanta puhul ma lihtsalt nagu tunnen, et nad oleksid nagu lihtne saak. Just see Trae Young on nagu nii paksi kui ka Celtics jaoks lihtne saak nagu just rünnaku poolel. Ja Toronto ja Chicago, neil pole väga veel nõrkil ülised, et Chicago mängil viimasel pärast All-Star break väga ja kaitset meeskonnana ja ma arvan nagu näen, et neil on nagu pigem nagu see trend on üles suunas ja Toronto, noh, selle mõttes Nick Nurse pareb kõik maa mehed 45 minuutit platsile ja ega ta kellegile armu ei anna selles mõttes, et... Ja Toronto vist on üks vähesed tiime, kellel kehaliselt on šansi ja Milwaukee vastu. Või noh, või Bostoni vastu. Ja et neil on ju tegelikult väga suured mehed platsil kõik. Et, ja Van Vliet, mis ta tegi iljuti? 20 söötu ja 20 punkti või? Jah, et sellest nalja ei näe igapäev. Ta tundub, et on täitsa hea soos. On küll. Läänes lähme kiiresti üle, et siin ükski paar pole selge. Siin kõik alles selguvad. Siin kohad 5-8 on kõik või ma arvan, et need selguvad viimase õhtuga üldse NBA's. Aga võtame ette selle, et nüüd on siin kolm tiimi natukene kehvas seisus, et Minnesota, Thunder ja Dallas Mavericks, kõigil on oma hädad, Minnesotal on haiguste häda, neil on tiimis mingisugune müstiline viirus haigus, mis võtab mehi jarust ära. Thunderil on liider Kilgis Alexander jälle hooaja lõpus vigane ja neil on üldse, noh, lihtsalt noored mehed on natuke väsinud pikast hooajast tundub. Ja Mavericksil, noh, siin Ardo võib rääkida veel pool saadet täis sellest Mavericksi kaitsest ja ma arvan Henry ka. Et kui te nüüd neid kolme tiimi vaadata, siis kellele te elate kaasa, kes neist kolmest võiksid saada ikkagi playoffi ja kes mitte? Mitte ükski neist. No selle mõttes, et no mitte ükski neist. Playoffi, sa küsisid. Ja playoffi, okei. Ja kus juures tegelikult isegi play-in'im. Ei no play-in'i kaks saab. Aga ütleme nii, keda sa ei taha näha play-in'ist neist kolmest siis? Mäveriks.
nii , Henri . Tundub , et siin vist on see üks meel tekkinud , et kõigile meeldib Tallas , aga see , mis praegu Tallasega toimub , tal ei ole seal midagi teha . no giid ei pane seda bussi seal jooksma . ei pane . Luka teeb , võib teha muidugi imemänge , eks ju , aga ja neid tahaks ka näha , aga praegu üldse nagu ei kutsu see asi , et pigem tahaks näha Oklahoma teeks mingeid trikke seal või kasvõi Minnesota , noh  okei , Minnesota on võib-olla ainuke siuke meeskond , mida ma vaataks , et ka on siuke . kusjuures Minnesota on see tiim , kui nad saaksid terveks , see viirus lõpetaks ära oma tembud , siis mina arvan , nad on Denverile päris vastik vastane . et Gobert on siukene tiim , ainuüks väheseid tüüpe , kellega Jokic võib nagu isegi natukene nagu olla nagu , ah pagan , see tüüp peab tulema esimeses raundis vastu . ei , no, ma olen vaadanud nende omavahelisi lahinguid omajagu . No mullis nägin ma ka , kuidas Gobert sai päris hästi hakkama tegelikult . ta sai päris hästi hakkama . ma vaatasin peale mulli neid asju ja äga ikka ei saanud küll . selles mõttes ta lollitati ära lihtsalt ja ta oli päris närvis ka sellepärast , et teda noh , Jokicil on mingi miljon trikki tema jaoks ja ta ei saa sellega , noh , ta pole piisavalt seda IQ-d , et selle hulluga võidelda . aga kui mina peaks ütlema , mina tahaks , et Tallas saaks , jumala eest , noh , selles mõttes , et ma tahaks , et Tallas saaks  sellepärast , et noh , ma tahaks näha , et mida te siis teete , noh , te olete seal nüüd , nüüd on aeg mängida , do or die , onju , kuigi ütleme , kõik need kuradi viimased mängud on sellised olnud , eks . aga ma tahaks näha , et nüüd on play-off time , et mängige , noh , teie aeg , nüüd on seda aeg , Kairil on championship nagu kogemus olemas , eks . Luka läheb ka suhteliselt teise moodi , aga neil ei ole , no ma jõuan selleni , ei ole kaitsemängijaid  küll , aga ma ei tea , see OKC , no Minnesota , ma ei tea , ma vaatasin , OKC-l on kõige kehvem graafik praegu . et kui vaadata nagu mitte seda , et kas sa mängid järjest või midagi taolist , vaid kas , kes su vastased on ja kui suur on sinu šanss neid võita , siis tegelikult on niimoodi , et neil on kolm mängu jäänud Tallasega , ma vaatasin just Tallasega võrdluses , siis Tallasel on üks on seal kindel kaotus ehk siis Kings  ja ma ju uskumatu , et ma seda asja ütlen siin hooaja lõpus , hooaja alguses , ma oleks vastu pead endale andnud , kui ma oleks öelnud , et Kingsist jagu ei saa , aga ja ülejäänud kaks on võidetavad . OKC-l ma ei näe praegu ühtegi võidetavat , seal Jazz on ainukene võimalus . no hooaja viimane mäng on Memphisega , kes võib selleks hetkeks võtta oma põhimehed välja , selles mõttes , et Memphisel on teine koht kindlustatud tegelikult . jah , ei ole veel . no peab , põhimõtteliselt kohe on , kohe on . ja ma vaatan , et Utah Jazzil on ka teoreetiline võimalus . no see on teoreetiline . graafik on Lakers , Oklahoma , Denver , Lakers uuesti . see on teoreetiline . aga ma ütlen seda , et praegu on iga tiimi vahe siis üks mäng , muidugi pead arvestama seda , et kui Dallas Mavericks ja Thunder lõpetavad ühe sama võitude kaotuste saldoga , saab Thunder play-in'i , sest neil on tiebreaker Dallas ees , nii et Dallas peab vähemalt ühega olema Thunderist ees , et nad saaksid play-in'i . Need on igatepidi pahasti . Igatepidi on neil pahasti , aga Kusti , no nii , sina palun räägi sina ka , et keda sa neist kolmest ei taha näha play-in'is ja keda sa üldse tahaksid näha play-off'is ? no ma arvan , Luka on täna terves liigas kõige kõrgema meelelahutusväärtusega mängija , seda on lahe vaadata , ta söödab , ta teeb selle mängu noh , niivõrd lihtsaks kõigile vaadata , et iga dad-bod võib seda mängida , eks ole . et noh , kui ta välja jääks , oleks , ma arvan , kahju liigale , kahju sellele mängule , kõigile muule ja ma arvan , et Denveri vastu noh , ühe võtaks ikka ära . Jopaks võib-olla võtaks kaks ära , et no see oleks , ma arvan , mängule hea , ma ei tea , mis neil pärast seda vahetust seal juhtus , see vahetus pidi ka plussi jätma . no ju siis ei klapi , võib-olla te olete rohkem analüüsinud seda , et sellest on natukene kahju , aga no matemaatikas tundub , et neil ei tule välja , et see on kolm mängu , sa pead kõik kolm võitma ja Thunder peab kõik kolm kaotama , et noh , seda tõenäoliselt ei juhtu . OKC on samamoodi , noor sats , kõigile meeldib , tulevik  väga atraktiivne meeskond . hea oleks , kui sisse saaks , aga nemad saavad küll kuivalt Denveri käest . ja Minnesota on , no minu jaoks natukene nagu Chicago , nendel on nii head kaardid kätte jagatud ja see , et nad said ainult 50%-lise tulemuse põhjooajal on lihtsalt , noh , ma arvan , et nad ei vääri olla seal olemist
Neil vist läks paremaks peale seda Conley teemat või ? Läks küll, lihtsalt siin on natuke vigastused ja haigused võtnud seda hoogu vähemaks. Ja Towns on tagasi ka nüüd vist või ? Pigem ma ütlen, et see huvi lisab just Lakersi see stretch, mis nad on teinud siin ja näevad atraktiivsed välja. Nemad tulid kindlasti plussis välja ja see isegi võib huvitavaks muutuda seal. Võib huvitavaks muutuda ja nad võivad saada üldse esikuuikusse veel. Ja LeBron mängib playoffis, siis on jama alati kõik teistel. No alati ei ole, aga viimasel ajal on juhtunud ka muid asju, aga jah, selles mõttes, et siin on selle meeskonna tulevik on selles playoffis. Ma aga kui me räägime nagu äri mõttes, siis ja selles suhtes kütlen küll, et Luka peaks sisse saama ja no LeBron nagunii. Ilma LeBronita playoffis. Lakers saab, jah. Et siin pole küsimust. No minu sümpaadi pole kellelegi üllatus, et ma loodan, et Ukis ikkagi saab seal play-in kogemuse kätte, ega nad play-off ei saa praegu see meeskonna ülesehitusega väga, väga suure tõenäosusega. Mina ikkagi usun Minnesota võimalustesse Nuggetsi ja ka tegelikult Memphise vastu natukene. Memphise vastu eelmisel aastal väga, väga äge seeri oli tegelikult. Minnesota Memphis oli tõsiselt tuline seeri. See oli see Beverly möllas seal vist. Ja ma olen natukene suuke õel inimene praegu Tallas asjus, et miks ma tahan, et Tallas jääks välja. Vähe sellest, et see tooks väga palju maguseid nagu ajakirjanduslikke kaarte üles Kyrie Irvingu suvega, seoses kuna Irving vaba agent suvel, siis teine asi on ka see, et Mavericks jääks silmaga oma drafti valikus, sest neil on top 10 kaitstud drafti valik, mida niksab selle kätte Porzingise vahetusest, nii et kui see vahetus oleks täpselt see 11. valik, siis see oleks ikkagi kuidagi väga valus suvi üldse, väga valus hooaeg Mavericksile. Aga ma vaatan, kui suures praegu Lakersi tulevad graafikud, neil on kaks Utahga, neil on Clippers ja Phoenix on seal vahepeal muidugi. No, vaatame. Et see Phoenix, kui suures võib lasta natukene lõdvaks ennast seal ja võivad selle ära anda isegi. Clippers ma ei usu, et annab, põhimõtteliselt ei taha. Ei. Et seal läheb raskeks, aga Paul George'i pole. Ja tervisega teame, mis seis tal üldse on. George ütles imetas podcastis, et ta ikkagi tunneb ennast paremini, ta arv, et ta on ikkagi suuteline tagastulema play-off alguseks, aga noh, me ei tea täpselt, sest George'i need tagased tulemised on alati siuksed, noh, pika hambaga. Teine asja on muidugi see, et see Clippersiga mäng on ka põhimõtteline selles mõttes, et Clippers on nendega seal samas pundis, et kes on sees ja kes on väljas. Et see Jazzid on nendele kindel saak nagu, et mida nad peavad võitmana. Paul George'i viimane playoffi üüdnimi oli vist PG-13%. Ja seal hakkas playoff piist, hakkas pihta ja siis sinna tegele pole jõudis. Ta oli mul kunagi üks lemmik mängijad Indiana päevist. Aga see, ja siis kui tal vaata, peale Oakis seed, see hüppame. Jah, oli. Aga jah, ütleme nii, et mul on sümpaatiade vastu kui inimesena, aga see, mis ta mängijana, ta kahjuks ei ole sellele liiga palju saanud seda nagu selga anda nagu järgi. Nii, aga lähme edasi sellest playoff pildist natukene suuremate teemade juurde. Nimelt siis NBA mängijad ja NBA klubid omanikud sõlmisid siin hiljuti uue kollektiivleppe, mis on hea uudis kõigile NBA fännidele, sest ei tule mitte mingisugust suvist ega sügisest lockout, eks siis aastal 2011, kes mäletab, siis me jääme ilma NBA mängures, sest mängide omanikud olid seal riius ja alles poole hooaja pealt tuli tagasi. See oli see 50 mängu kaua aega. Jah, aga nüüd saadi kiire kokkuleppel, eks põhjused on lihtne, raha on väga palju ja kõik tahavad raha saada juurde ja kõik sõiki raha juurde. Aga võtame mõned kõige olulisemad siin nüansid ette ja tahan küsida teie arvamust, et esiteks vaadake üks kõige olulisemad asju järgmisest hooajast alates on NBA põhijuval siis hooaja sisene turniir. No mis te arvate sellest? See karika sari põhimõtteliselt. Ma mõtlesin selle peale täna hommiku ja mõtlesin, et mäletaks, me sinuga sellest rääkisime, et kui õnnelikud on Kalev Cramo mängijad, kui nad saavad karika sarjale mängida. Ja minu meest see on üks... Ma ei saa sellest aru mitte üheskis dimensioonis. Aga mina saan aru, et ei ole karikas harid, nad ikkagi lähevad põhijooja mängu. Jaa, aga miks see vajalik on? Ma ei saa sellest aru, miks see vajalik on. See on kaks ühes, kus juures need tiimid, kes saavad finaale, nemad siis mängivad 83 mängu põhijoojas, mitte 82. Aga see eest võitev tiim, iga mänge saab $500,000 enda kukrus juurde. Ja siis võtab Onu Sam sellest pool ära, ärge seda unustage. Siiski, nad saavad natuke juurde raha. Äkki saad mingi maksu erisuse või midagi? Kuule, rahaga ei ole neil muret, kui need kõik ära ei laristad, et kogu aeg. Aga mina ei saa sellest turniirist aru mitte
üheski dimensioonis. Mina pigem mõtlen selle peale, et okei, 82 mängu, nüüd tuleb siis 83 mängu. Kahel tiimile. Kahel tiimile, yeah. Eks ole. Ja siis me oleme jälle kimpus vigastustega. Meil ei ole kvaliteetset korvpalli seal loo. Kas see muudab midagi või? See ei muuda. Mina olen olnud ise alati seda meelt, et NBA võiks olla natukene lühem see põhioaeg. Okei, nii ma tahan natukene siin korra ja Kusti, ma lasen sulle kohe sõnada, aga ma olen seda juba mitu aastat rajunud, et ma nagu saan aru neis, kes ütlevad, et hooaeg võiks olla lühem, aga see on ju aastakümne kestnud traditsioon, aastakümneid. Jaa, aga mehed ei ole enam mehed ka. Okei, Kusti, räägi nüüd. Mina tahan öelda, et mulle see muudatus väga meeldib. Minu arust on avantüristlik, tegeleb selle NBA põhiprobleemiga ja see ongi pikk põhijooaeg. Pikk põhijooaeg, mis on erinevatel etappidel jumala igav. No nagu praegu, sul on põhimõtteliselt mõtet mingi nelja meeskonna mänge vaadata, sest sa tead, et ülejäänutel on jalad sirged ja muu. Kõik see on enne All-Star Break on sama häda ja nii edasi. Sinna on vaja süstida midagi uut sisse, see play-in'i värk samamoodi süüdistati. Mis te teete, kuidas nii saab? Ma ei tea kedagi, kellele see ei meeldiks. See loob põnevust juurde, see noh, põhimõtteliselt kolmekordistab need mängud, mis on siin hooaja lõpus huvitavad. Ja see, et see idee oleks olnud väga rumal, kui see oleks olnud mingi eraldi välja võetud, kus oleks tõesti mängud ajanud 82 pealt mängida 96 pealaine, siis ta oleks läinud no, täiesti mõtetuks. Aga sellisel kujul on, ma arvan, väga atraktiivne. Ta toob tähelepanu, ta toob seda irritatsiooni, ta toob mingi uusi tiitleid ja muud asja, mis on osa sellest tootest. Need samad tobedad statistikad, mis mulle ka väga meeldivad, see on osa sellest tootest. See annab sulle iga päev selle dopamiini laksu, et kogu aeg toimub midagi erilist, midagi uut, midagi ägedat. Uus rekord. See ongi see toode, mida nad pakuvad ja ma arvan, kui nad suudavad seda niimoodi teha, ma muidugi ei tea, kuidas nad selle schedule'i paika panevad seal, kui sul on vaja mingisugust nagu, mingi turniirisüsteemi teha seal looja sees, et kuidas see käib, kui keegi mängib rohkem mänge. Loositakse 30 tiimi siis kahte alagruppi ja siis alagruppid selgitavad välja parimad ja siis need parimad lähevad lõpuks Las Vegasesse mängivad seal. No mina nagu arvan, et see põhihooaja mängude arv oleks pidanud veel madalamaks minema. Et ma olen viimasel ajal vaadanud ja ma ei ole vaadanud lõpuni, ma ütlen ausalt. Päris jube on, et puudub motivatsioon seda korvpalli vaadata nagu, sest et nad ei mängi. Ma üldse ei nõustu sinuga, Arto, ma üldse ei nõustu. Jaa, aga viimasel ajal ma olen juhtunud sellistele mängudele või mis iganes on ja ma näen, no kurat, nad ei mängi, see on nagu siuke lonkimine ja ma tunnen, et neil ei ole moti, sellepärast, et selleks puudub vajadus ja kui neile nagu võtta ära veel rohkem mänge, eks ole, siis peaks see mot nagu kasvama või see surve õigupoolest. Fännidelt, omanikelt, treeneritelt nagu mängida rohkem nagu paremini, sellepärast, et rohkem läheb elu ja surma peale. Tõsi, ma tulen nüüd selle juurde, mis sa ütlesid, et kurat eluaeg on mängitud 82 mängu aina. Siis ongi küsimus, et me oleme selle üle vaielnud juba siin selles podcastis. Kuhu kadus see põnevus sellest põhijooajast? Sest et eluaeg ei ole nii sellist kuradi lonki, mis seal olnud. Et see kadus ära, ma ütlen, 15 aastakest tagasi või? Ma väidan vastupidi, ma väidan nüüd kohe vastupidi. Ma tulen korra selle Ardo Pointi juurde tagasi, ma ütlen selle välja ka kaas. Ma arvan, et ma olen Ardoga selles samas padis. Te saate raha ennem seda, kui te olete reaalselt mänginud. Ja te saate raha ka selle eest, kui te mängida ei oska. Nii et see ongi see asi. Mina ütlen nüüd kohe kaks asja esiteks, et kui te vaatate nagu, kui võibolla nüüd praegune nädal võibolla suures pildist välja, et siis meil on tegelikult ju umbes pool liigat võitleb oma positsioneeringu, võitleb playoffi saamise nimel. Minest on hooaja lõpp mega põnev, ma vaatan iga päev, kuidas need kaheksa tiime on vahetunud jälle kohti. See on minest üli põnev see play-in turniir, see on tekitanud selle efekti. Teine asi on see, et kes ütleb, et kuhu see põhijooaja põnevus kadus, äkki seda pole tegelikult kunagi päris niimoodi olnud. Sellega ma ei ole nõus. Las ma lõpetan oma argumendi, sest kui te vaatate minevikku põhijooaegu, siis
minevikus olid tiimide play-off positsioonid juba palju-palju varem paigas. Palju varem oli juba teada, kes on need 8-9 tiimi, kes võitlevad, ja need ülejäänud 6 tiimi juba panid piduri peale palju varem põhjuval ja pakkasid ennast natukene meelega tagasi tõmbama. Numbrid passis on ma nagu oluliselt noorem. Ei ole, ma võin seda numbrite faktega teil tõestada, et varasemalt tiimid hakkasid varem tankima. Tähendab, ma tahaks öelda seda, et see hetk, kui kadus ära kaitsemängu olulisus, reeglitega. See on juba stiili asi. See on reeglites ka. Siis kadus ära see põhiooja põnevus, sellepärast, et hakati freaking lonkima, sest et kõigil oli üks kõiksest kaitsemängimist. Ma olen selle Popovitsi paadis sellel aastal, et nagu, come on, noh, millal me seda teeme? Nagu, et noh, mängime kaitset nüüd. Selles mõttes, et see olulisus on kadunud ja seda just kui ei hinnata enam ja me näeme seda alles playoffis, eks? Või siis okei, neljandatel veerandaegadel või kui see siis sinnamaani jõuab. Ja ühe asja ma lisaks sinna ka sellele veel juurde on see, et kui korvpalli mängib nii, et okei, see sinu SKA, see on näide, kes meeskes, kui korvpalli mängitakse niimoodi, et üks mees longib üle ja paneb kuskilt 90 peale, et see korvpall ei ole sobinud sellest alates, kui see mängu dünaamika muutus selliseks. Ja no kui handshaking, kui te kõik need asjad ära kadusid, siis no tegelikult noh. Handshaking on 2004, millest me räägime. Ja seda oligi väga mõnev, aga seda ma tahan öelda, et kui oleks 62 peale tulnud näiteks, siis see nagu tõstaks selle hinda, kuidas sa kaitset mängid. Iga mängu hinda on lõpust teha. Ja, aga see hakkabki, siis hakkab nagu surve tulema treenerite ja kõigi poolt, et te peate kurat kaitset mängima paremini. Ja siis läheb see võnge seal saalis juba esimesest veerandajast rohkem peale, sellepärast, et kurat meil on võitu vaja nagu ja seda mitte neljandal veerandajal, vaid meil on seda kohe vaja. Et. No emotsionaalne teema nüüd on see, eks ju, et vana korvpall oli parem või mis see on praegu? Ei, asja ei ole selles, ma tahan nagu pinget algusest peale saada. Kui ma pühendan neile oma öö, siis ma tahan seda täislaksust saada, muidu ma ärkan pärast, hakkan ainult neljandaks veerandajaks. Sest neid mänge 140-110, noh, aga vaata, kui on 88-92, see on pist teine mäng, eks ole. Neid numbrid on ainult 20 NBA ajalos, aga okei, Kusti, sul on nüüd... No mina ütlen, ma olen nagu NBA-d vaadan niimoodi 5 aastat niimoodi nagu mänge, et noh, 90-ndatel jälgisid, aga ma arvan, et ma tegelikult neid mänge ei vaadanudki tolla ajal. Aga mis puudutab seda mängude huvitavast, siis ma olen nõus, et on läinud huvitavamaks, aga minu arust on see puhas kommerts otsus. Yeah. 90-ndate alguses enamus meeskondade rahast tuli piletite müügist ja loomulikult piletid müüakse siis, kui mäng on huvitav, kuni lõpuni. Ja küll oli need uudised 90-ndates, kui vigasel Barkleyl kästi mingile kohtumisele kaasa tulla ja noh, mida iganes. Kui vaatame seda sama load managementi, tol oli tehtud seda. Miks see tehtud, sest vaja piletid müüa. Karjäärid kestsid 10 aastat, 12 aastat, noh, heal juhul. Praegu panevad 20 nii välja. Noh, täna on, sest Jordani tiimist on palju juttu olnud, kuidas 10 kordistas. Praktiliselt kõik tiimid on oma välja 10 kordistanud. Warriors võibolla isegi 15 kordistanud. Et pileti müügist tuleb heal juhul mingi 20%, 15% revenueust. Sul ülejäänud tuleb ketsida kõikide muute asjade müügist. Sul ei ole huvi hoida, sul on huvi hoida oma staare seal 20 aastat mängimas. Sul on huvi, et nad oleks terved, et nad teeksid oma videosid, nad oleks olemas. Et noh, see äri on muutunud, kas see on hea või alma, arvan, kokkuvõttes on see tootele mängule hea. Ja kui ma teeks nüüd nagu ja 82 pealt, näiteks 72 peale, siis põhimõtteliselt kõik need all time rekordid nagu muutuks mõtetuks. Mm-hmm. Ja kogu see nii-öelda see ajalooline, see franchise'ide põhisus, kõik see, noh, põhimõtteliselt lahjendaks ära selle. Mm-hmm. Ja noh, nii-öelda pikaajalise toote, pikaajalise fänni jaoks on see, noh, üks katastroof. Jah, ma täiesti nõus. Ja seal mängijatelt on ju küsitud ka, et me teeme 72 mängu, aga kas te olete nõus selle paycut'i ka võtma? Siis on saalis vaikus. Jah, täpselt. Ja. Et see ongi see piirang, et muidu ma olen täiesti nagu selle poolde, vaata, mängijad lõhutakse ära, vaata, seal mitte ülikoolis, aga koolisüsteemis juba mehed tulevad ja siis noh, Derrick Rose'i juhtumid, eks, noh, ma ei hakka neid võrdusi tooma. Mina ütlen, et NBA enamik probleem ei tule üldse NBA's, vaid tuleneb juba noorte kossuste USA's, et see nüüd pekki keeratud ja neid probleemid kandu teist üle pärast profikorvpalli. Lapsed on toode põhimõtteliselt. Yeah. Et see student athlete'i teema ja võt nüüd, kuidas see on, see nil lepingut toodi sinna ülikooli kossu, mis meie seda
kriisasid ja veesaarisid ka mõjutab , eks ju , et sa saad seal ka juba teenida . Muidu vanasti olid nii , et lähed sinna , sa saad , jah , et vanasti oli , andsid õppida , eks ju , ja võib-olla said selle dormi , said endale ilma rahata ja natukene anti nänni . aga nüüd ma kujutan ette , saab juba 30,000-40,000 juba kuus teenida või ma ei tea , mis seal need summad on , aga . kuule , aga kaks-kolm asja kiirelt veel , muidu me jäämegi siia maadlema selle CBA-ga , et üks asi , mis ma arvan , neile kõigile meeldib või ma eeldan , et kõigile meeldib , on see , et edaspidi peab siis auhinna saamiseks mängima põhijoel 65 mängu minimaalselt . kas meil on kellelgi siin etteheited sellele piirangule ? minu arust on see super , et nad selle tegid . nii . mul on küsimus , kas keegi üldse on saanud nagu main rekordi vähem mängides ? on paar üksikut näidet , Bill Walton sai kunagi ammusel ajal ja selles mõttes , et Embiid on olnud lähedal sellele . ja tähendab , tegelikult ongi , see on , et on olnud kogu aeg see vinguviiul seal taustal on olnud viimased , olgem ausad , 3 aastat on olnud Embiid . Et miks tema MVP-d ei saa ja tegelikult kõik hääletajad on siiani toonud selleks samaks põhjuseks , et no tee 65 ära , et ja ta ei tee . ja Jokits mängib kogu aeg . ta saab sinna piirile just enam-vähem . jah , aga ongi see , et see jääb nagu puudu ja see on siis noh , olekski siuke , ütleme noh , jah , see protsentuaalselt on tegelikult üsna palju ikkagi , mis sul endiselt puudu jääb , kui sa 65 isegi ära teed . et aga see on nagu siis nagu joon on maas , et tee see ära ja me räägime sinust ja siis on vaata , tegelikult on ka siis see , et keegi enam ei saa vinguma hakata nendest hääletajatest , et kui ta teeb 65 ära , eks ole , siis ta kvalifitseerub , siis sa kvalifitseerud ja sa ei saa võrrelda , et aga tema mängis 82 , sina mängisid 65 . Doesn't matter , see on üle joone vend , me peame teda kaalutama . jah , üks asi , mis mind nagu tegi kõige rohkem murelikumaks selle CBA-ga , ma tahan teada , kas teil on sama arvamus , on see , et nüüd edaspidi saavad mängijad saavad osaluse klubides juba tegevmängijana , okei , see selleks , see mind ei pannud muretsema . mind pani muretsema see , et mängijad saavad õiguse investeerida ja esindada kihvleo firmasid ja noh , siis ka marihuana firmasid , kui see teine pool , see selleks , aga minu arust see , et mängijad saavad võimaluse investeerida kihvleo firmadesse , vaat see on minu arust kõige ohtlikum asi kogu selle asja juures . huvide konflikti variandid on päris suured . see on jah . see on minu arust üliohtlik . aga äkki nende mõte nagu selle asjaga , kas nad selle ära teevad nii , aga ongi see , et nagunii on mingi kihlveo teema taustal , aga et nad tahavad selle kuidagi läbi paistada . Nad tahavad raha anda mängijatele juurde , et mängijatel oleks rohkem võimalust teenida raha juurde , aga selles mõttes piisab ühest idioodist , kes võtab enda pähe , et no ma ei tea , et ma muidu siin NBA karjääriga teenin äkki 10 miljonit , selle ühe nagu ma ei tea kehva mängu ma võin teenida 20 miljonit , eks ole . ega see ei tähenda , et sa võid panustama hakata . See ei ole see , ma mõtlesin ka just sellesama peale , et nad võivad investeerida betting firmadesse , mis on äärmiselt volatiilsed , eks ole . et see on nende jah , neil on nagu võimalus seda teha ja see ei tähenda , et nad pettima hakkavad . ei , neil on keelatud pettimine , aga selles mõttes sa noh , selles mõttes , et ja teine asi on see , et me vaatame seda ühtemoodi , Ameerikas see petikultuur on hoopis midagi muud , et seal noh , 6-aastase pojaga lüüakse ka õhtul lauas kihlvi pedusid , eks ole , aga jutt käis investeeringust , et missugustesse ettevõtetesse sa võid investeerida ja ma ei näe seal , sellepärast et kui sa ostad turult aktsiaid , et teed selle investeeringu , siis keegi isegi ei tea , isegi seesama ettevõte ei tea , et sina oled ostnud neid aktsiaid ju . et see on nagu , see on lihtsalt investeering . ja nad saavad esindada reklaamides ka neid firmasid . no kuule , see , et nad seda teha ei ole saanud , on lõiganud neil päris suure tulususe ära . see , et nad lihtsalt petti nagu firmat esindavad , sa pead nagu aru saama , et see ei ole isiklik pettimine . ma saan aru sellest , aga näilisus on ka oluline . ei ole , seal ei ole seda . ma väidan , et natukene on . no kurat ole mõtlev inimene või mis see populaarne selle nad igal juhul peavad hästi läbi mõtlema , aga ma isegi mõtlen , et see investeerimine ei hakkagi toimuma nii , et mängija investeerib tegelikult ju läheneb kihlveokontor mängijale , ütleb , ma annan sulle nii palju osakuid et me vaatame , et sa oled siuke nagu Nike tuleb vaata samamoodi ja nad tahavadki võib-olla avada seda portaali , et muidu tulid võib-olla seal ma ei tea tossufirmad ja nüüd tulevad siis noh okay, võib-olla minu suurem teema on see , et ma näen juba ise , kuidas NBA teleülekanded , podcast'id , meedia on minu silmis üle küllastunud sellest ja sellepärast ma kardan , et kui see osalus NBA kajastuses veelgi kasvab , kogu see betting pool , siis ühel hetkel ma ütlen , siit tuleb mingi gambling skandaal ja see gambling skandaal võib jõuda NBA päris pikaks ajaks .
ma ei usu sellesse sellepärast, et see on hoopis teine külg sellele, mis sa arvad. Minul ongi lihtsalt see, et ma pean nägema, kuidas see ära lahendatakse, aga nende see lähtepunkt on umbes sama nagu kanepi legaliseerimine, et saad selle maksutulu ühiskonda, et ei ole seda mustääri ja nad tahavad selle nagu tuua täiesti välja ja siis võibolla Kyrie Irvingud ja sellised mehed, kes on väga või sports bettingu kriitilised mängijad, et nemad ilmselt deal ei saa, eks ju. Aga... No, Monte Morris on ka öelnud, et tema jaoks on võtnud, noh, ta on Washington Wizardsi põhimängu, et ta võibolla teda kedagi huvita, aga tema on öelnud, et tema jaoks on NBA mängimise võlu ära kadunud sellega, et fännid ütlevad sotsiaalmeedias, et sa toonud mulle kuute söötu, sinu tõttu ma kaotsin $1000. Jah, need vihased fännid, jah. Selles suhtes, et... suuri laevu saadab ikka kajakatagi, selle vastu sa ei saa. See on see problemaatiline. Aga selle bettingu koha pealt mina ütlen seda, et no, andke neile võimalus seda investeeringut teha, sest et endiselt see protsent küll väheneb iga aastaga, aga endiselt protsent, kes lõpetavad oma mängijakarjääri ära ja siis see on endiselt suur. Et kui see kuidagi leevendab seda poolt, siis ma olen nagu selle koha pealt ma olen nõus. Muidugi nad teenivad ulmelisi summasid. Ja, no. Aga tipp on väga terav. All nii palju aga, ei teeni. Aga kindlasti on seal ka see asja, et ja, ma alguses mõtlesin, kas ma olen Ottoga nõus selle nii-öelda selle konflikti koha pealt. Aga kui nad ei saa pettida, kui nad ei saa ise osaleda, siis noh, antakse neile ullikestele võimalus peale kooli nagu pikapäeva rühma jääda, nasad siis jäävad. No ma arvan, et neid lepingud tuleb alati vaadata nagu, noh, kombinatsioonis nende kõikide asjadega. Et ma ei hakkan siin poraalselt seisukohta võtma, ma arvan, kõik kui saaks valida, kas bettingut endorseda või mitte, alati kõik valiks, et noh, ärme tee. Aga noh, selle ind on tõenäoliselt see, et palgakokkuleped on madalamad, need luxury taxid on madalamad ja kõik need head asjad. Et noh, üks päev oli AK-s näites Pärnu jões, olid mingid kormoranid püüdsid kala ja siis mingi kalateadlane ütles, et noh, küsiti, miks nad püüavad siin. Vannes, no sellepärast, et siin on kala, on ju. Et noh, see on natuke samamoodi, et kui seal ringlevad need miljardid, noh, siis tuleb sinna võtta, eks see NBA jaoks on see mure ju. See on see raha ja see revenue, mis neist nagu mööda läheb. Kuidas sa selle kätte saad? Ja noh, samamoodi, noh, see tiimide ownershipi küsimus oli samamoodi ju pikalt noh, nii-öelda õhus, siis kardeti, et on salajased osalused ja kõik muud asjad, et eks see käib samamoodi nende betting kontoritega ka. Ju. Aga see, et ma võtan veel perspektiivi laiemaks, et vaat see turniir, mis nüüd on HOS ees, läheb Las Vegasesse, nüüd see sports bettingu investeerimisvõimalus, et ja siis tiim, mis laienemine tuleb NBA's, on ka Las Vegas ju vist. Mm-hmm. Ja Seattle. Et päris korralik Vegasele lähenemine on see asja. Ja, aga see ei puutu sports bettingusse, sellepärast, et sports betting on üle ameerikaline teema. Mm-hmm. Et noh, need Portnoy teemad on seal legendaarsed juba, eks ole, et mis see seal korraldanud on ja ma arvan, et samamoodi, et see NBA näeb seda meeletud rutsi, mis seal keerleb ja kui lihtsaks on tänasel päeval see sportsbetting kogu Ameerikale tehtud, et see ei tähenda, et sa pead lennama Vegasesse ja või sul on oma kutt, kellel sa helistad, kes paneb. See kõik käib telefonist ja see raha, mis on hakanud seal keerlema, on nii suur ja kui mängijad sellest osa ei saa nagu selle reklaamituluga kas või nägude panemisega, siis see on ka just kui ebaõiglane. Sellepärast, et nende pealt pannakse raha tasku, aga miks nemad selle pealt teenida ei või, sest et nad ei või bettidega mitte midagi teha. Just, ja me peame rääkima sellest bettingu sellest, et noh, mõte on alati, eks ju, okei, kõigil on omad agendad ja asjad, aga me ise ka proovisime seda ju siin ühel oel, kui me nagu proovisime seda asja, et kui sa paned kefale mängule, mis on täiesti ebahuvitav mäng ja sul on mingi 5 eurot seal peal, noh, lihtsalt, et anda mingisugune lisaefekt, siis saab seda asja ju tegelikult normaalselt ka teha. Eks? Saab küll. Saab. Viimane asi, ma arvan, siin on suge vana hea ja kui see just Otto ei ole, kes lammutas ja, kõik rutsi nagu. Ma ei rääkima. Palju oli? Paar tuhat. Kusti, kas sa nägid juba meid nii varakult, kui me neid tegime? Ja ma mäletan ka seda teie saagat. Otto raiskas laste raha ära põhimõtteliselt. Ma teenisin midagi enne. Aga selle mõttes viimane asi, siin on suge vana old school, new school, peale suge debatt tekib, et
edaspidi siis all NBA tiimid on positsioonivabad, et ei pea olema siin kaks tagamängijat, kaks äärt ja üks center, et teha tiimi võibolla lihtsalt pane tema viis parimat mängijat. Ehk siis edaspidi võivad Jokic ja Embiid olla mõlemad all NBA esimeses tiimis, ei pea olema üks esimeses, üks teises. Kas te näete, et see on hea või see on tegelikult suht suva? Laseme uutel poistel siis ennem rääkida. Mina arvan, et see on aus. Mina arvan ka, et see on aus. Ma olen nõus, et ei ole midagi vastu. Aga ma tean, et on juba inimesi, kes ütlevad, et see on nagu nõme, sellepärast, et siis nagu mingis mõttes, nagu sa vaatad, et okei, et viis parimat NBA meest on mingi kõike suured ääred ja mingid ääred ja tsentrid, et kuidagi kaob ära nagu see, kuidagi ei moorustu enam tiimi, moorustab mingisugune imelik all-star nagu koostus sel all NBA-ga. Jaa, aga sa ei mängi ju kunagi. Sest mõttes, et mul on selles, et savi, et kui on parimad pojad nagu pandud sinna, noh, Siis, jah. Ja, teine asja ongi vaata see Jokic ja Embiid on ja. Ja siis on üks on järsku teises, kuigi need olid vennad, kes nagu omavahel rabelisid selle MVP pärast. Läheme siit sujuvalt edasi auhindade poole, nimetame siin kiiret, tõesti nagu tulistame nagu siin vändras saelaudu nüüd neid auhindade saajad, et kuuenda vea toimetus arvates. Ja alustame Henrist, kes olid siis selle hooaja parimad pojad? MVP, no seal on kõik selge, sest räägitakse palju, aga et mina olen endiselt Jokitsi paadis, ta ei taha seda kolmandat saada, aga ta mängib lihtsalt liiga hästi, et seda mitte saada, et Larry Bird on tulevikus Jokits, et siin ei ole mingi küsimust, kes teiseks jääb, öösel sai Embiid Janniselt jälle sisse, et neid asju vaadatakse vastasseise, et võib Jannis isegi teiseks tulla. Nii, edasi. Astavarin kaitseb, lohed kõik ette. Jah, et siin mina olen Jaren Jacksoni paadis, kuigi tal eile ei olnud teab, mis supermäng, aga no, ikkagi ta on näha, et ta on selle tiimile nii oluline. Et, ja ta on, mis oli 3,1 blokki keskmiselt hooaja peale, et uskumatud numbrid. Lopez Mobley paneks sinna nimed juurde. Rookie of the Year, Banchero, Kessler, Williams, need nimed mulle kõik sobivad. Parim Sixman. Sixman Quickly paneks esimeseks mina. Okay. Eks siis mulle see Nixi edu on nagu sümpatiseerinud Brockton ja Portis. Sealt vaataks võibolla järgmised mehed. Ja Coach of the Year Brown on ikka esimene. Daynold on või? Daynold. Yeah, Mark Daynold. Jenkins. Eks lihtsalt eesotsas on tiimid. Ja MIP. Mina paks Markkanen. Yeah. Sisu. Et väga hästi on teinud ja siis Mipis, Quickly ja Branson. Ma paks Bransoni ka sinna, sest Branson on teinud hüppe minu arvates. Et, okay. Aga see, ta ilmselt ei ole seal sees, et tal ei ole võibolla kriteeriumid isegi, aga jah. Aga GM, siis Kingsi GM-i paneks mina, et Sacramento Kings, mis see 16 aastat või, et seal ei ole mingi küsimus. Ja mis seal veel siis? All rookie team on sul kolm nime on teada, kes on veel kaks tükki? Kessler, Banchero, Keegan Murray ja Williams Ivy. Okei, okay. All defensive. Holiday, Jaren Jackson, ma panin Caruso siia, panin Mobley, panin Lopese. Ja all NBA? Ei hakkad tegema seda? Seda ei hakkad tegema. Okei. Okay. Nii, Sten. MVP. MVP, Jokic. Kaitsemängija? Lopes. Kõik arenum mängija? Panen ka Markkaneni. Parim pingimängija? Brogdon. Parim treener? Masula. Parim uustulnuk? Pacero. Ja parim GM? Olen Sacramento Kings. Okei, okay, Ardo. MVP? Ikka pole otsustanud. Ei ole hea, sellepärast, et mulle hakkas ilgelt närvidele käima see, et seda Embiidi nagu topiti igale poole. Jah? Ei, mitte topiti igale poole, vaid et teda maha tehti selle eest, et ta ei mänginud Denveris. Ja mulle käis närvidel eriti see vend, kes seda tegi, kes üritas ise enda tagumiku päästa sellega teles, ehk siis Kendrick Perkins. Et ta tegi nii palju kurja enne oma mölisemisega valge versus must, eks ole. Ja siis sellega, olgem ausad, sellel olnud mitte midagi rääkida, ta lihtsalt päästis oma tagumiku teles. Ja mulle sellepärast oli see mulje, et antke Embiidile, Jokic on nagu nii savi. Ja Embiid on ju scoring leader vist ja kõik, noh, kui sa vaatad neid monster mänge ikkagi, eks ole.
no ta on pidurdamatu , no ta, okay. ta täiesti pidurdamatu . nii , MVP on sul pigem MVP-d , edasi , kaitsemängija . on Lopes selgelt . parim pingimängija . ma olen seal Steni paadis , Brockton . okei , parim mustunukk no, . ma sinu poole arvasin Kessler . ei ole kusjuures , ei ole , ei ole , ei ole , kohe kindlasti ei ole . ma lihtsalt ei taha Pantera öelda . siis sul on , sul läheb valik päris ahtakeseks . ei no see lihtsalt see Ivy , vaata ta ei jõudnud mitte kuskile , eks ole , see lugu seal ju . no ütleme siis ka siis Pantera , ei , oota , Maturin saan öelda ka ju . Maturin on jumalast äge , see oli viimase peal äge minu arust . saad öelda , kui tahad . Maturin , davai . nii , ja parim GM ? Sacramento . ja treener ka , ma eeldan , on sama vist . ei ole , ei ole . no kes on ? Mike Malone on . okei okay. . ja sellega on vist sul kõik käes . aa , ja parimad rukkid , viis rukkid . no . ei hakka nimetama neid , okei okay. . nalja teed . nii , ja mul on siis lihtne . oota , meil on külaline ka , kes tahab aru . Kusti , sa küll ei saanud seda loetelu kätte , aga no, küsime sult siis pimesi , küsime pimesi , MVP . no Jokic võiks saada , kuigi ma ütlen , et see , et Jokicit ei huvita ja ta stat padding'ut ei tee , seda ma ei usu . kuidagi liiga palju on neid kümne sööduga või kümne lauaga lõppenud mänge seal . parim pingimängija ? kui ma ütlen , parim mängija liigas on ikka Jannis . okei okay. . pingimängija vahepeal . esimene , kes tuleb meelde , on Westbrook . aga see päästaks Russell Westbrooki selle aasta küll , kui see kuus , see , no, see on saa, päris , ta ei saa seda , aga see on väga hea pakkumine . Ardo , kõige arenenum mängija on sul Markkanen või ? muidugi . Kusti , sul kõige arenenum mängija ? ei , no ma arvan , keegi ei ole Markkaneni vastu siin . ei ole , ei ole . küllatusest tahan öelda kedagi muud , aga hea küll . see ei ole vait . parim kaitsemängija oli sul Lopes , see oli sul niimoodi või ? ja mina ütleks , et seda JJJ-d reklaamitakse , aga ma olen talt võib-olla mingi paari mängu näinud , et ma ausalt öeldes ei oska öelda , kui hea ta on . Et ma ausalt öeldes selle passi , ma ei tea , kes seal veel on . parim treener ? Memphise treener . ja parim GM , kes tegi parimad otsused suvel või siin kevadel ? no Sacramento on hea , Indiana oli esimene poolaeg väga hea . jah , nii ongi  okei okay. , minul on MVP ikkagi Jannis , sellepärast et parima meeskonna parim liider ja lihtsalt ma tunnen , et ta on kaitses palju parem kui Jokic . Mitte palju , vaid nagu mingi kilomeetri . Seal on ju üksmeel , et Embiid ja Jannis on rohkem , mõlemad on paremad . Jannisel on rohkem mänge kui Embiidile , minu arust see on oluline . Parim kaitsemängija minu jaoks Brook Lopez , ehk siis kaks auhinda läheb Milwaukee'sse . parim pingimängija minu jaoks Malcolm Brogdon , ei , Derrick White Bostonis , sest ma arvan , et White'il on suurem mõju kaitses , kui seda on Brogdonil . kuule , aga miks keegi Bobby Portis ei öelnud ? ma kaalusin  aga mõtlesin , et kolm . sa ütlesid , Henri ütles või ? ei , Henri pani sinna mitu tükki minu arust . kuuenda mehe . aga anda kolm auhinda Milwaukee'le minu puhul liiga palju . parim arenenud mängija , ma siis ei ütle Markkanenit , muideks , kuigi ma olen nõus tegelikult teiega . aga ma ütlen , et SKA väärib ka seda . siis parim ruki , ma ütlen Walker Kessler , ta on ainukene , kes on mõjutanud oma tiimi väga võitvas suunas võrreldes Pantera ja Williamsiga , et selles mõttes Kessler on tõestatult andnud Jazzile 5 võitu juurde vähemalt sel aastal . Tema kaitse just . Ja parim treener , noh , siin Mike Brown , ei ole mingit küsimust , et parim GM , ma ütleksin ikkagi Brad Stevens , sest ma näen , et on toonud väga palju olulist jõudu juurde Bostonile . Sel juhul , kui Brad Stevens , siis peaks Boston võitma tiitli , sellepärast et kui nad tiitlit ei võida , siis ta ei teinud mitte midagi . see on põhijooaja . ja , aga see ei teinud , siis ta ei teinud justkui midagi , kui me anname omaenda mõttes seda kõike jama siin välja , et jätame siis need all NBA-d ja muud tiimid järgmiseks saateks analüüsimiseks , viimased erirubriigid , no nii , Sipra , Pipar , mis sul tänaseks on ? Minul , see võib isiklik teema olla , agenda , aga mulle jääb ikka silma see , et vaat nüüd tegi NBA suured muudatused , see CBA , no see oli natuke sunnitud ka , aga julgelt tehakse muudatusi , on need head , on need halvad , hiljem näeme , ja siis Euroliigas tuleb mingi , et mehed said kokku , et me jätkame samamoodi  et midagi ju võiks teha , et kasvõi see play-in'i kaalumine , sissetoomine , et Euroliigas ju samamoodi keskel on see kaheksanda koha ümber on hästi kõva sagimine . jõhker , nagu hullult tihke on seal ja seal on nagu veel tihkem kui NBA-s , eks ole . ja siis ootakski , et aga oota , miks need vennad siis nagu noh , et
terve hooaeg on ära rabeletud , NBA on näidanud seda järjest , et see play-in toimib ja pluss see on jõhker nagu , see on raha ju , mille sa jätad ju lauale . ja seda on Euroliigas vähe . jah . et seda võiks alati rohkem olla . ja no tuleb sealt idamaadest laev . Dubais tahab vist tulla või midagi . ja Dubais tulevad . Argo , sinu terav , räägi siis lahti . ja minul on , ma tulen siis selle Tallase juurde , et hakkame saagima , et ma ei tea , see on kõik on nõus , et ja aga seal on lihtsalt küsimus selles , et mis need kõige halvemad otsused olid , et mis olid kõige halvemad otsused , mida nad tegid , et me oleme jõudnud sellesse kohta , kus me oleme . et noh , üleval on mitu tükki neid , eks , et esiteks on see , et kas Branson anti ära , eks ole , et nad ei andnud talle seda raha , mis ta tahtis ja lasti Knicksi minna . kuigi olgem päris ausad , Knicks oleks mätsinud , eks ole , ja lõpuks olid Knicksis olid ees ju tegelikult noh , oma vaps oli seal , eks ole , et noh , nalja teete , et ta oleks läinud ikkagi . pluss noh , oma see endine mänedžer ja nii edasi , eks . teine asi on see , et ta saab olla New York Knicksi top dog , eks ole , noh , see on . aga see Branson sai 20 miljonit vist . jah . Bertrand saab 17 , tegelikult see raha argument ei ole mingi . ja , aga no seal oligi see , aga Dallas ei pakkunud talle , Harrison ei pakkunud seda raha . ja teine asi , või nüüd vaadates seda hooaja lõppu , ma proovisin , ma ausalt , ma luban , ma proovisin seda mängu vaadata . aga ma panin kinni , sellepärast et see oli üks õudsemaid korvpallimänge , mida mina olen näinud , eks ole , kui siin teistes korvpalli podcastides aeg-ajalt räägitakse , kuidas nad saavad mingi õudse kogemuse NBA-s , siis noh , nii hull see ei ole , kui viimase aja Tallase mängud , kus puudub freaking kaitsemäng nagu zero , nothing , mitte midagi , nagu täiesti , ja vot see , mis Henry teeb seal , nothing , no ei ole , lihtsalt ei ole . kas see , et Dorian Finney-Smith ära anti , pani neile tegelikult selle surmapõntsu sinna lõppu ? see oli viimane nael kirstus . jah  esimene nael kogu see Porzingis ja Carlisle'i teema tegelikult . see pull . see vahetuse teema , see vahetus minu jaoks siiamaani doesn't make nagu any sense whatsoever . ja , aga samas jälle sa pead tunnistama , et see , kui Porzingis vahetati ära sinna Washingtoni . see on Porzingisele hea Eesti mõõt . ja , aga Dallas pani lääne finaali . ja , aga ikkagi , ma tulen tagasi selle teema juurde , et see okei , see jah , nad said ühe korra sinna poolfinaali , aga ma arvan , et Kristapsit kasvatada seal õigemini , nagu kui Kristaps paneks praegu samad numbrid Tallases , mis ta paneb Wizardsis , teeme selle oleks mängu siis korra ära , millest me räägiks . ja aga kas Luka kõrval on võimalik niimoodi mängida ? ei ole võimalik . Henri , no sina räägi , mis on kõige valem otsus , mis on tehtud ? No see Kairiid ei oleks küll vaja sinna olnud , et mina ei ole Kairi fänn , mängija on ta super , aga inimesena ta on iga tiimi keemia , ta suudab ära ussitada nagu . ja seda mitte kunagi ei räägita konkreetselt , sest nad ei taha teda närvi ajada või mingeid probleeme tekitada , sest siis ta läheb ju hulluks , siis ta võib hakata seda , vaata , mis need on need , kes need trummi taovad ja linnas käivad ringi , vaata , nad võivad hulluks minna , noh , et . no Hare Krishnad ei ole hullud . ei ole hullud , ma noh , ma lihtsalt tahtsin mingit võrdlust tuua , et aga seal ei olegi võrdlust , see on lihtsalt . Erso . ma ütlen lihtsalt ühe asja vahele , mis puudub Kairiga on see lugu , nüüd saab hooaeg läbi varsti . mine Taiwan'i Dwight Howardiga , mängi seal . ei no kuule , ta pani 41 täna . no las ta mängib seal , seal lastakse tal võib-olla teha kõik . oota , aga noh , ütle siis . ei no Kairi ei meeldi meile kõigile , sellepärast et me oleme meie vanuses . ümarama usku . ja , aga . ja nii edasi , aga kõigile inimestele meeldib . ta on üks populaarsemaid mängijaid . ja , aga kõigile inimestele meeldib vaadata , kuidas see mees ründes mängib , et see on ju üks suuremaid spektaakleid nagu , mis NBA-s on see , kuidas Kairile antakse pall ja ta ründab . no ma arvan , seda küsimust oleks pidanud küsima , kui see nii-öelda valik oli laual , ma arvan , see oleks väga palju olnud , oodab uut energiat , on sul teine superstaar kõrval , tõmbab mängu laiali , annab noh , kõik aega juurde , ruumi juurde , kõik see jutt , mida on Luka kohta räägitud , onju . Need Finney-Smithid ja Dinwiddid ja need ei saanud ju kolmesid sisse , onju . et noh , see on paha vaadata , kuidas noh , palju need suudavad vabalt mööda visata , onju . et noh , seda oleks kõik ta pidanud nagu täitma , aga millegipärast ei täitnud , noh , ta on suvel vaba agent , võib-olla on seal mingi agenda taga . ei tea , mis tahab sinna Lakersi ikka minna , kuigi jutt järgmine otsus on , noh , me ei tea , eks ole . aga noh ,
mul olid küll lootused suured , et äkki nüüd tuleb . minu arust te vaatate kõik seda asja natukene üks tasand allpool vaadake üks tase ülalpoole . alates 2010-ndate lõpust on Mark Cuban kõikidele asjadele viitega reageerinud . 10-ndate lõpus tuli välja suur ahistamisskandaal Mavsi juhtkonnas , terve juhtkond vahetati välja , toodi asemele Nico Harrison Nike'is , kellel pole mitte mingisugust NBA mänedžeri juhtimise kogemust , mitte mingisugust . okei , see selleks , anname andeks . aga siis selle kõrvale toote veel peatreeneriks Jason Kiddi , keda ei ole põhjuseta lastud ära Milwaukee'st , keda ei ole põhjuseta lastud ära LA-st , kes ei ole põhjusega saanud peatreeneri tööd pärast seda Milwaukee stinti . siis te lasete Harrisonil teha ridamisi küsitavad otsuseid ja küsitavad valikuid ja teil ei teki mitte mingeid küsimusi . mina arvan , et natukene on Cuban lasknud pallil käest kukkuda , kellu lasknud käest kukkuda ja siin peaks ikkagi vaatama otsa omanikule , siin peaks vaatama otsa GM-ile ja peaks vaatama otsa personali otsustajale seal juhtkonnas . no mina , tähendab , ma nüüd räägin natukene , et esiteks ma vastukaaluks sulle ütlen seda , et ma kardan , et seal ei tohi kontoris pastakaid ka tellida ilma , et Cuban lubaks . no see on ka liiga . Ja kõik need otsused , mis on tehtud nii-öelda Harrisoni poolt või need diilid , mis on välja , need ikka lõpuks kinnitab need ära Cuban seal . siis ma kardan , ma tegin matemaatikat ühesõnaga ja ma vaatasin näiteks sedasama Atlanta mängu praegu , eks ole , mille nad siis lisaajal kahe punktiga kaotasid  ja ma vaatasin meeste plusse-miinuseid , panin neid kokku ja ma vaatasin ja ma ütlesin , et see peatreener tuleks sealt kiirelt minema lennutada . sellepärast , et kui sul on Christian Wood , kes on selgelt plussis , kui sul tolles mängus on McGee selgelt plussis. Ja miks need mehed ei mängi , see Christian Wood esiteks on kuradi hea korvpallur nagu , tema nelja peal , McGee viie peal , miks see süsteem tööle ei hakanud ? see ei ole nende meeste süü , miks nemad pingi peal peavad olema ? selle kõik oleks pidanud tööle panema peatreener . ja kui see peatreener on nii saamatu , siis . Powelliga jääb iga mäng mulje , et ta teeb mängu algviisikus mingi lolluse , siis kolme minuti pärast vahetatakse välja ja siis ta umbes jääbki välja või noh . iga mäng järjest , terve hooaeg  ja see on kõige veidram asi terve liiga peal . see meenutab mulle Kendrick Perkinsit Thunderi algtsentrile . See kõik ei toimi , see lihtsalt ei toimi , aga see ei ole nende mängijate süü . Kyrie Irving ka toimiks , Kyrie Irving viskas 41 punkti täna öösel , aga ikka kaotasid ja noh , Kyrie Irving oli õrnalt miinuses selle kõige juures , ei midagi hullu , Luka oli rohkem miinuses  ja mul tekkiski , Kleber oli jõhkras miinuses seal , eks ole , ja nii edasi . Kleber on pärast igastust päris kole olnud . et ta pani küll ühe võiduviske Lakersi vastu , aga see kõik ei loe , sest see mängupilt on õuduskuubis . Mina ei ole nõus sellega , et Christian Wood ei oska kaitset mängida , McGee ei kõlba sinna või , Paul on kohutav kaitses , täiesti kohutav . Ma selle pointiga sinuga liitun ka selles , vaata me hooaja alguses me reivisime selle Christian Woodi tuleku pärast , eks ole . ja McGee tuleku et pärast ka , et see , mis seal oli puudu tol hetkel , kõik sebiti nagu . aga see , et sellest ei ole jah nüüd tõesti Keit suutnud teha nagu korralikku värkideed . ja siis ongi see ja siis ja natukene võib-olla seal eskaleerub ka see , et kuna Keit ei oska teha otsuseid , mis puudutavad mängujoonist , siis sealt edasi ei oska teha juhtkond ka otsuseid , mis mängijatega me siis mängima peaks . kusjuures , kui ta oleks , seal oligi , vaata , me nagu reivisime selle Christian Woodi tuleku peale , nüüd läheb ägedaks , sellepärast et noh , nelja peale 4-5 , seal saab roteerida , seal McGee'd , värgid , jutud , kõik seal on siukest pauku , et nii , et on veel pluss Finney Smith , eks ole . see , et ta ei suutnud seda Woodi panna mängima normaalselt sinna rotatsiooni , see põhjustas selle , et Finney Smith on läinud , Kyrie on selles tagaliinis , eks ole . tagaliini kaitse on läinud , meil on Kyrie Irving , tänu sellele , et sa ei osanud freaking Woodi mängima panna , sa jääd päris kurjaks tegelikult . ja ma arvan , see on Keedi süü , aga tema on Tallase legend , Cubani hea sõber , blä-blä-blä , eks ole . no lumepall on . ma kardan , ta räägib , noh  kuule , kui sa ütled oma meeskonna kohta tooks nagu peale mängu , eks ole , siis kelle süü see on , et nad seal kaitset ei mängi ?
et mis teil seal toimub , ma ei tea , aga kurat , peatreener peaks need asjad ära lahendama või siis on , ma ei kujuta ette , mis seal sees toimub nagu . Ardo , me kuuleme seda päris palju pärast hooaja lõppu , ma olen selles väga kindel . ja Gidi töökoht vapub praegu . aga ma lõpetan kiirelt selle saate ära , meil on siin juba üle tunni aja vähemalt olnud juttu , et minu numbrinurk , et miks mul ei oleks kahju , kui Jokic võidaks MVP-d , on siis see , kui ma vaatan mehi , kes viskavad sel hooajal üle 60% viskeid , on kõik tsentrid , kes panevad pealt . Jokic on pannud sel hooajal pealt 8 korda ja tema 200% on 69%. Et selles mõttes nagu müts maha Nikola Jokicis , ma ei tea , mis moodi ta seda teeb ja kuidas ta on aastate vältel arenenud siukseks mid-range ja short mid-range nagu kuningaks , aga see on tõesti ulmeline . viskeliigutus ei ole teab mis ilustav . noh , ütleme nii , et ei ole just välk kiire ka , aga tal on väga ilus kaarega visa selles mõttes , Dirk Nowitzki likk . Ja sellega võtame saate kokku , kirjutage meile kuuesviga@gmail.com , vaadake podcasttrend.ee , kui tahate siin ilusas stuudios teha saatet ja kirjutage meile ka näiteks seda , millega teie ei ole nõus , et mis see uues kollektiivlepingus pahasti oli või hästi oli või siis vastupidi , mis meie auhindade valikus oli täiesti mööda . kuule , oota , see CBA-d , ma tahtsin ühe asja su käest küsida . Nonii , küsi üks asi veel . kas mulle jäi siuke mulje , et mängijate assotsiatsioon justkui andis rohkem ära kui NBA . no selles mõttes omanikud ja mängijad teevad seda nagu tasakaalu võrdled , siis nagu no ma ei tea , võib-olla see marihuana oli neile piisav argument , et nad saavad seda nüüd rahumeeli teha terve hooaeg läbi , kui tahavad seda teha . kusjuures ma ütlen välja , ma eile ütlesin Siimule , tegin seda pühapäevast mängu , ma ütlesin mitu korda vist kanep ja siis ma ütlesin , Eesti meedia võib sellest kirjutada , Eesti meedia võib kirjutada , hommikul Delfis on artikkel olemas . jah , aga ma ütlen seda , et mis mulle selle CBA-ga veel üks viimane detail , et tegelikult kellele keerati käru minu arust , sa ütled , et mängijad ei saanud palju minu arust keerati ikkagi korraliku käru Steve Ballmerile ja Warriorsile kogu selle uue kollektiivlepingu , ma vaatasin neid reeglite muudatusi , siis kõik muudatused on nagu , mis tiimidele tehtud , on see , et rikkurid , tõmmake nüüd natuke koomale , et me tahame , et ülejäänud tiimid saaksid ka nüüd siin võistelda normaalselt . aga Cavaliersis on väga head asjad seal sees . no siin ma olen... ja aga see ongi , see on tiimidele hea , ütleme , see on 28-le tiimile väga hea , aga mängijatele on kergelt nagu kehva , eks . Jah , noh nii ja naa , aga supertiimi enam teha ei saa . aitäh , et kuulate . omanikele tegelikult on see kasulik , ega Warriors on isegi selle luxury tax'i juures ju kasumis onju . jah , on küll , aga no nad on ikka erandlik klubi kogu NBA lõikes ka mitmeski mõttes . aga kuulake meid veel , järgmine saade kindlasti kuulake , me hakkame siin Kustit nüüd ristküsitlema igasuguste küsimustega , millel ta on voli ja millel tal ei ole voli vastata . ma sain aru , et tulemus on GOAT vaidlus . väga tihke , eks ju , me hakkame huuli niisutama . kuulamiseni ja tšau , pakaa . kõike head .